Kavaklıdere Büktüm Sokak 62'ye 9 numaradaki şöminemizi tamiratını yaptık. Cam kapağımızı taktık. Baca şaft boşluğumuzu nizam hale getirdik. Çatıdaki yüksekliğimizi de ayarladık ve şu anda hiçbir şekilde içeriye duman vermeden güzel bir yanma olmakta. Evin sahibi beyefendiniz ressamdır. Fehmi Bey, resimleri de çekelim. Fehmi Bey, iyi günlerde kullanın. Hayrını görün. Mutlulukla kullanın. Sağ olun. Elinize sağlık. Nihat Ustam, ellerine sağlık. Sağ olun. Tekrar iyi günlerde kullanın.